شو عم بلعب؟ على باش نشوف يدخل الصون نضرب كوارا بيسمعوا في قالوا بلا مسمو. وين نبداو بالسماع. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من الجماعة شو. راهي شحال ما درنا حبس علينا داك الصون وما عرفتش شحال ما درناش حلقة. الخطرة التالية كانت من نيذرلاندز، هاد الخطرة من باريس مع جماعة تاع سبوتي. دونك غادي نبدا نديرو اون بريزونطاسيون خفيفة، من بعد نهضروا على سبوتي لابليكاسيون ولا ستارت اب، ونهضروا بزاف عليها كوتي تكنيك وصوالح واحد اخرين اللي تاع ماناجمنت، صوالح تاع كيفاش يعملوا لابليكاسيون ولي بلان فيتور تاعهم، و بيان سور نسيو نجاوبوا على لي كيسيون تاعكم اللي عندكم دي كيسيون بيان سور. دونك مورانا كاين هابي بيرثداي قاعده هنا على العام، قال لك بصح بار كونتر اليوم البيرثداي تاع النهار اللي جا فيه عمر وباشي لفرنسا صافي 4 ans. 4 سنين. Donc, premièrement, on est Yazid Hanifi, anciennement étudiant في ليستو وهران، دروك خدام كوم ديفلوبر بي اتش بي باك اند في شركه اسمها About You تاع اي كوميرس. نبداو نبريزونطو معنا البلايموش. Salam alaikum, Bachir Bouachria, actuellement, enfin ancien étudiant à Lusto, Université des Sciences et Technologies d'Oran, actuellement data scientist d'entreprise Atares de Londres Street, et en même temps CEO cofondateur de Spouty. Berani Choukouhali, Inch'Allah. Salam alaikum, Waïd Jinnal. Donc, ancien étudiant à Filisto, membre fondateur de UDEF. C'est vrai, on a également fondateur. Donc, on est en France depuis ensemble déjà 4 ans. 4 ans, ouais. Développeur back-end. Pas vraiment back-end, on va dire full stack dans une entreprise de consulting, ZSoft Consulting. CTO Spotty. Ou CDO. وعمر عمر سباع ancien étudiant Flusto. J'étais avec Bachir, ça fait 4 ans. Maintenant, je suis développeur Big Data dans un cabinet de consulting. Voilà. Et mon fondateur de UDEV est CMO de Spotty. بكري كاع كنا نقرو في رحبه في ليستو، صافي لندن ما عاودناش تلاقينا كيما هكا. دونك نبداو بسبوتي. ديجا هادي سبوتي، هاد الكلمه هادي جايه شويه بيزار. شنو هادي سبوتي؟ شكون منين جاتكم هاد الكلمه ديجا؟ Spotty, c'est spécial. En fait, c'est une erreur. En gros, c'est une erreur. Parce que en fait, quand on est au Bachir, on a un nom, une application. Bon, on n'a pas encore présenté l'application, mais en fait, l'application, elle concerne tout ce qui est sport. On a commencé à proposer des noms et tout, tu te rappelles. Et, en gros, j'ai commencé à voir de mon côté, où j'ai cru que Spotty en latin ça veut dire sport. Ah, ça Du coup, j'ai proposé à Bachir Spotty en croyant que c'est sport en latin. Mais il s'est avéré après, non, c'est pas sport, je sais pas c'est quoi. Mais on l'a quand même gardé. On a rajouté un P, ça y est. شنو هي سبوتي؟ شنو دير Alors l'application Spotty, je vais la présenter. En fait, Spotty, c'est un réseau social sportif et qui permet à une personne de créer son profil sportif et de rentrer dans un réseau social. En fait, elle peut créer son équipe ou en rejoindre d'autres. C'est-à-dire قادر تكري la team تاعك ولا قادر تدخل في des équipes d'autres déjà créées. À partir de quand tu fais une équipe, قادر tu lances des challenges d'autres personnes ou d'autres équipes. ترسل لهم des challenges باش تلعب معاهم en gros le sport en vrai. تروحوا تلعبوا le sport، تعاودوا تولوا l'application، ديروا le score تاع le sport اللي درتو، que ce soit tennis, football ou la basket. Et à partir de là, من بعد تولوا l'application، تدخلوا le score، ومن بعد chaque membre de l'équipe, il peut noter les autres membres. Et en finale, c'est vraiment un concept de réseau social sportif. C'est-à-dire que tu partages toute actualité sportive avec les amis تاعك ou avec d'autres personnes. Tu peux follower d'autres personnes, tu peux les follower. وريها لنا Très bien, d'accord, Et en plus de tout ça, c'est فوالا. كاين Tu peux agrandir la chaufferette ou la... لا كليكي في الاخر برا كاع في الكرون. Très bien. Voilà. Alors voilà, dire la plateforme Spotty, au début,
Bon. Voilà. Bon, c'est la home page. Bon, pour une personne qui s'est jamais inscrite sur la plateforme, pas de trop directement des visiteurs, ou là pas d'être inscrit tout simplement, username, email et nom. Allez, nous en tant que visiteur. Visiteur, là, la mini drôle. Voilà la plateforme. J'espère que là, vous aurez vu curseur. Très bien, je vous curseur. Alors bon, donc, actuellement, on a les trois sports, on a football, tennis et basket. Chaque utilisateur a un profil تاعه، عندك هذه c'est la timeline تاعك، تشوف des posts، عندك تشوف des posts que tu as partagéهم ولا un réseau social. Voilà, un réseau social sportif. En plus de tout ça, عندك ثاني ce qu'on appelle un spotty bot اللي يعطيك les nouveautés تاع sport par exemple ولا les événements sportifs importants نبوبليوهم. هنا عندك ثاني عندك ce qu'on appelle un spotty, c'est un événement sportif. Donc on doit voir à gauche. Parce que le curseur marche. D'accord, donc bon. C'est bon. Ensuite, هنا على la droite les spotty هنايا اللي راكم تشوفوهم هنايا c'est les amis تاعك. Bon, هنايا je vois. les amis تاعك ومن بعد عندك هنايا les équipes تاعك. غادي ندخلوا في l'ordre chronologique. Automatiquement واحد ولا من يجي tout simplement قادر غير هنايا يكريي une équipe. Par exemple, il y a un nom, il choisit le sport ou il décale les amis, il accepte juste le nom ou il reçoit une invitation. Ou là, il crée un spotty. Un spotty, c'est un événement sportif, donc on va le voir. Bon, on a fait une équipe, par exemple. On a une équipe. En tant que visiteur, bon, on n'a pas le. Les données. Voilà, mais on n'a pas beaucoup de données et en plus de ça, on ne peut pas modifier des choses. Pour chaque sport, on voit que c'est un spotty tennis. Le type, le sport, c'est un spotty tennis. Après, normalement, j'ai la liste les joueurs. Bon, ça. Bref. من بعد عندك l'idée c'est que اوكي الا بقى شويه وقت نديروها. هنايا من بعد عندك تدخل الجوار تبوزيسيونيه اللي وراك باغي. باغ اكزومبل كيما هنقولوا هنايا تنس. فوالا دير فورماسيون بور لو فوت دير فورماسيون تاعك وكل واحد يتبدل سيلون سبور. فوالا لو ستاد يتبدل سيلون لو سبور. تنس فيه فورماسيون؟ اون فيت قادر دير 2 كونتر 2 على بها على بها قادر شكون فوالا. Mais en fait, tennis, en fait, tu choisis ce qu'on dit qu'on l'arrière, ce qu'on dit qu'on l'avant. Même que après il تبدل et ensuite ملي يكون كاين ان ايفينمون سبورتيف اللي عندك لادفيرسير تاعك اون با هنا يكون عندك ثاني لو ستاد اللي كاين. الوغ هنايا عندك لي مومبر تاع لو سبوتي تاع البول راهي كاين هنا تاع ليكيب تشوفهم بلوز اون ديتاي. انسويت هنايا قد توريها لنا راك في التليفون بويسك عندك بلوز دو دوني تما. صح هو هذوك نوريه لك في التليفون. سي لو بروفيل هذا سي البروفيل تاع لوتيليزاتور توجور ميم كونسيبت. عندك هنايا لي دوني بون هنايا il a publié rien. ensuite نعاودو نفوتو رابيدمون سبوتي. هنايا هذا سي ان سبوتي سي كو هنايا فات اللي وين يتشالنجو ولا تشالنجي الناس. هنايا tu peux envoyer des challenges تشوف لي زيكيب مش عارف تيم راه بالعربيه هذا. داكور بون يزيد راه يتعلم يكتب بالعربي. هنايا قادر تكتب هكا لو نون د ليكيب وترسل اون انفيتاسيون وتشوف تعاود لو ميم كونسيبت دير فورماسيون تاعك و tu lances le challenge بعد soit accepté soit refusé. Bon, ça c'est côté application. Voilà, نعاودو نفوتو دروك تبغي نفوتو وراها في الموبيل. الموبيل Parce que le compte, juste pour signaler que le compte visiteur c'est un compte très limité, genre il te permet juste باش تشوف par exemple يعطيك une idée على سبوتي كيفاش دايره تشوف لداخل شنو تقدر دير اي تو غير باش ما تروحش ديريكتومون tu t'inscris ما على بالكش وين راح باسكو لا باج اللي تديروك تاع لي سيت كليون tu t'inscris ما على بالكش واش كاين داير راح كونيكتينا في الكونت. ايوا بلوكا تليفون بلوكا. Bloqué au niveau streaming. لا تليفون بلوكا. Oui, mais ما نشوفوه ولا شاف. Bon, on va passer à l'autre parce que je peux lui dire بزاف وقت la présentation.
غادي نهضروا على ديريكتومون على سبوتي ديجا. غادي نحكوا دروك على الكوتي تكنيك تاع سبوتي. بريميرمون سبوتي شنو هما لي تكنولوجي زعما اللي خدمتو بيهمش خدمتو سبوتي. نبداو بالكوتي ويب باسكو بويسك عندكم من ابليكاسيون ويب اي الابليكاسيون موبيل. ابليكاسيون موبيل كوتي ويب. Alors, في الكوتي ويب. Alors là, Spotify, كما قلت عندنا une application enfin internet, site internet, le réseau social تاعنا وعندنا une application mobile multiplateforme. Alors pour l'architecture تاعنا du côté front, عندنا une architecture décomposée entre les clients front et les clients web. Enfin les clients front et les clients back. Enfin quand on je vois. une gestionnaire. Exactement, une application internet, عندها la partie visible, la partie تاع اللي يشوفها لو كليون واللي يتعامل معاها في النافيغاتور، وعندنا توت لا بارتي لوجيك ميتي اللي تجي من تحت جينيرالمون تلقاها سوا دو بي اش بي سوا دو جافا ولا دوطر تكنولوجي اللي اليوم كاينين. باش خدمتو نتوما؟ حنايا خدمنا افيك دو جافا. حنا خدمنا بلا بلاتفورم جي 2 او افيك بالفريم ورك سبرينغ. دونك حنا عندنا كوتي باك اند عندنا توت ان باك اند في اون سبرينغ 1.5 avec toute l'architecture derrière, la base de données, une base de données MySQL. Alors, au début, c'était la question de un débat avec Bachir, sur du PHP 7 ou sur du Java 8. Après, on a dit, bon, on ne va pas directement se lancer dans le bain, on a un petit comparatif, beaucoup plus par rapport les évolutions futures ou parce que le problème qui se posait avant c'est qu'il disait toujours la GVM toujours la question est tous les toujours. Bah on a une petite veille technologique sur internet, je à peu près les nouveautés les la GVM à Java 8. Bon lui on a Java 10 là on se trouve bientôt, je fais la légèreté l'indirect la GVM ou qui fait plus simple de gérer les applications faites en Java. Donc j'étais directement parti sur ça. En plus, on a déjà les technologies, j'étais très à l'aise avec eux. Donc c'était pas une question vraiment. Personnellement, côté performance, généralement, c'est le حاجة اللي تبدا بها. Parce que زعما من تكون في un niveau تاع اللي ما عندكش des millions d'utilisateurs, tu t'en fous de la performance. Je suis d'accord, mais ça sera toujours une dette technologique que tu dois récupérer un jour. Ça c'est sûr. Une fois tu as, je pense, 1 million d'utilisateurs, tu as assez de draham باش تجيك problème. Non, c'est ce qu'on disait. Je suis d'accord معك. Sauf que la performance même, ça veut pas dire que tu es déjà مع الاول juste باش تخير, c'est même le quand tu تروح بالجافا ولا تروح PHP. La performance a déjà un certain temps et تكون toute une discussion واحدة على la GVM. ندخلوا ضمن واحد اخر نهضروا على la scalabilité, نهضروا على les microservices, ندخلوا dans des architectures très complexes باش pour avoir de la fluidité. Donc وحنا justement حنا le fait اللي رحنا directement au début مع Java et tout. بعد c'est très facile même de partir plus loin. Par exemple كان عندنا حنا دروك la problématique اللي عندنا اليوم c'est كيفاش tu relis performance et coût. Donc, il ne faut pas oublier qu'on est que 3 dans la boîte dans la startup. Ou donc, il y a des challenges par rapport aux dépenses parce que c'est des dépenses maintenant et tout. Donc, par exemple, pour gérer au début, on était parti par exemple à des serveurs dédiés et tout. On a fait les coûts à les serveurs dédiés. Donc, d'où l'idée de partir sur AWS, sur Amazon. Justement, pour aller plus loin, هضرنا شويه على سبرينغ. شنو الحاجه اللي عجبك في جافا سبرينغ؟ الحاجه اللي تعجبك؟ Alors, Spring, enfin, déjà Spring en tant que framework, ouais, c'est vraiment quelque chose de super. Il s'agit de cool شيء. Je pense que les rédigés كاش نهار كيما دروك رانا نعرفوا je sais pas تعرفوا ce qu'on appelle JP Hipster par exemple. Hipster اليوم تقول له باللي bon voilà راني باغي une application qui fait ça en quelques clics تخرج لك une application واجده. Spring en quelque chose كيف enfin كلشي ساهل. Je pense غادي نوصل لواحد الوقت تهضر معاه هو غادي يخرج لك ديريكت الابليكاسيون تاعك كليكي. كاين دي ريشيرش في هذا الكوتي تاع دي ريزو نورون اللي تعطيه لو ديزاين فوتوشوب يخرج لك لو اتش ام اس. Exactement, j'ai lu des articles عليهم. وحنا اليوم par exemple en plus زادوا خرجوا لنا Spring Boot. Bien sûr pour tout ce qui est adaptation à l'architecture microservices اللي بعد نهضروا عليها. Donc c'était en plus la cerise sur le gâteau. كلشي ساهل, tout était très facile à utiliser. Bon,
يسهلوا لك سكون ابل لو سكوليت و باش تقدر ديماري باسكو ديجا افون سي تري كومبليكي خاصك تجيري لي ديبوندونس تاعك هذيك لا فيرسيون ما تمشيش مع هذيك لا فيرسيون دير ميزاجور كلشي يحبس دان سول كو ما En تلحقش. gros, tu peux dire que Spring Boot, en général, on travaille avec Spring Boot, c'est ça. Tu peux dire que c'est un Spring Boot, c'est un projet Spring qui est préconfiguré. اه صح C'est qu'à la préconfiguration, c'est un starting point, تبدا بيه directement. هو اللي وحده اوتوماتيكمون تجر كامل باغ اكزومبل تو سكي فيرسيونيك ديبوندونس ماشا صاي توبلي كاع هذيك تو تفوكاليز على لا بارتي ميتي تاعك. صح. نروحو شويه فرونت اند انت نورمالمون عمر اللي خدمت سيرتو فرونت اند دونك حكينا شويه على الفرونت اند باش راكم تخدم كون نبداو بالديزاين يو اكس ديزاين الصوالح. Bah, design, en fait, حنا ما بغيناش, on n'est pas forcément des experts في الصوالح. بغينا, en fait, ce qu'on a fait, je me rappelle, on a pour commencer, on a acheté شرينا template. وبديتو بدينا مي جيماجين بلي كان فيك بزاف موديفيكاسيون. كان فيه بزاف modifications, il était basé sur Bootstrap. 3 بلوس Ouais, c'était Bootstrap 3, donc il était basé sur ça. Donc même s'il y avait des modifications, c'était juste le fait de l'adapter qui m'a le fait de la page web, c'était juste le fait de l'adapter à ce qu'on veut. La charte qu'on a choisie. Ma question c'est donc que Bootstrap كان يخدم jQuery. Ouais. Donc كيفاش vous avez géré ça? على حسب ما قلت لي باللي l'application تاعكم تخدم بانجولار سي صح؟ Exactement. En fait, on est actuellement Angular 4. Ouais, fallait que la période اللي بدينا فيها c'était connu باللي Angular 2 كان ملونسي كان جديد كان l'actualité. C'était un petit peu entre React et Angular 2. Et là on est parti sur le... Exactement en fait. Ouais, on devait choisir entre les deux, bon on a choisi Angular 2. كاين اللي قادر يقول لك سي ان موفي شوا ما عليك. اللي هضروا خطره فات في جماعه شنو كانوا يقولوا بلي après ça reste un débat sans fin فكل واحد عنده entre React et Angular 2. Ouais. T'aurais choisi React, c'est ça? انا جو سواجي Vue.js. En fait, pour moi c'est trois machines à laver qui vont faire la même chose. ما عندناش assez de lessive باش انا pour moi c'est ça. On n'avait pas forcément les besoins باش نديروا عفسه هكا كيما قلت لي انت زعما tu vois pas forcément la performance au début. Tu vois باللي ça fait des trucs cool هكا. D'ailleurs le projet front بدينا بانجولار 2 بعد un certain moment صرنا un certain point وين لاركتيكتور مع الاول كيما قال عمر ما كناش نخمو تاع حاجه بيرفورمانس حاجه اوبتيميزي كنا نخمو يكمل البرودوي الاول كملناه بعد لقينا روحنا دون لا بريمير بروبليماتيك اللي هي الفرونت كان ثقيل بزاف باسكو علاه on n'avait pas respecté le standard تاع Angular l'architecture modulaire تاعها et tout بعد on a décidé directement عاودنا le front تعاود تكتب avec Angular 4 و respectant l'architecture modulaire تاعها donc ربحنا en fluidité c'est هكذا on essaie de progresser شويه. Après on va pas brûler les étapes. Je pense on va arriver à l'application mobile. Mais نكملوا دروك في Angular والفرونت اند. حكينا شويه على Angular. دونك انا على حسب انا عندي شويه اكسبيريونس في Vue.js. دونك j'ai des questions concernant l'architecture تاع Angular. Est-ce que عندك كاينه فيها la séparation le concept de vraiment séparer le view من data view من business? En fait, déjà Angular, c'est fait spécialement basiquement pour les applications single page application. Donc tout ce que tu fais dans une même page. Après, la particularité, le point fort à Angular, c'est le système modulaire. Voilà, en fait, je voulais parler du two-way data binding en fait. Le two-way data binding. En gros, c'est juste le fait la partie elle sépare en fait pour moi la vue et la data. Tout ce qui se passe, tu peux gérer la data séparément. La vue va changer à l'hsab la data اللي غادي تبدل. Et puis bon, Angular 2 qui te comparer Angular 2 avec les versions précédentes, Angular 2, il te donne le choix soit tu travailles avec TypeScript ou la JavaScript. Bon, on a utilisé TypeScript parce que il est plus structuré, le code qu'on utilise au TypeScript il est plus lisible, n'est-ce pas? Il est plus lisible. Bon, on a utilisé ça. La structure, en fait, t'as ton projet, tu as de la séparation entre la data et la vue. La vue sera faite juste par exemple en page HTML,
Et les pages HTML, tu vas rajouter des directives qui vont faire la liaison justement entre la vue et la data derrière. Je vois. La data, tu vas la récupérer via les services Bullback. Voilà, c'est très facile. نتوما باغ اكزومبل ثاني كاين واحد لي بروبليم تيوجدوا في البدايه تاع الديفلوبمون لي كوتي فرونت اند سي كو سي لاركتيكتور دي دوسي تقد قلت لك تاع لي فيشي تاعك وين تحطهم كنت البدايه ميتو عندك ابليكاسيون صغيره تبغي تحط لي فيشي وما جات عادي اون فوا تكبر لابليكاسيون تولي فريمون ديفيسيل دو جيري سا دونك كومون كيفاش نتوما ريغليتو هذا Alors juste, je mets un petit point. En fait, qu'il y a ce qu'on appelle Angular CLI. En fait, il te crée, propose. Exactement, il te crée un projet. Déjà fait les dossiers, les fichiers, la configuration, toute la configuration elle est déjà prête. Donc il y a même les variables d'environnement, pro dev, les fichiers. À partir de là, il faudrait juste à développer. Il y a déjà Angular CLI d'ailleurs, qui te permet de démarrer un projet Angular, il y a déjà un projet Angular, il est démarré. Ouais. Exactement. En fait, entre JS, AngularJS, je me rappelle, tu mets tes dossiers où ils mettent. Angular 2, non, tu peux pas mettre les fichiers TAC où tu veux. Tu utilises Angular CLI, il met exactement des endroits bien spécifiques et c'est structuré. Et quand c'est un système modulaire, genre, tu donnes partie par partie, component par component, jusqu'à arriver à... Le système modulaire, Z في l'Angular à partir de l'Angular 2, de l'Angular 6, Z là a une très très grande puissance flash. Parce que là, il y a ce qu'on appelle le Shadow DOM. C'est très très important parce que on a le Shadow DOM, la majorité j'ai Angular, j'ai React, كامل يخدموا le Shadow DOM. Alors le Shadow DOM هذا شنو هو؟ شوف parce que حنا نعرفوا كامل le DOM classique اللي هو la mémoire تاع النافيغاتور كيفاش يخدموا et tout. Le Shadow DOM هذا هو اللي زاد la puissance de nouveau framework, c'est il va loader sa data suivant le besoin. Justement, on a réécrit le front, on s'est basé sur ça. Donc, par exemple, on a gagné un peu de fluidité, on a gagné beaucoup de fluidité dans les pages parce que كل شيء كان يتشارج لنا ضربه واحده كما قلنا on s'en fout يخدم دروك ما يخدمش et donc ça prenait beaucoup de temps l'application قاعد تكبر à chaque fois on s'adapter نزيدوا حاجه جديده donc حنا اليوم on s'est adapté اش درنا قلنا بلي بون كاين ce qu'on appelle un concept Angular كيعيطوه lazy loading اللي هو ثاني كاين في سبرينغ وكاين بارتو سي كونو سي شارجي سويفون البيزوان حاجه ما تشارجيها ديريكتومون باغ اكزومبل ملي يكون عندك ما باليش ان بوب اب ما تشارجيش لو جافا سكريبت تاعك مي اون فوا يكليكي لوتيليزاتور تروح تلودي صحيح اكزاكتومون دونك هذه باغ اكزومبل هنا دونك لابلي تو سكي فرونت ça a été séparé بين tout ce qui est partie login, partie home, partie كيما حنايا عندنا سبوتي اللي هو ليفينمون عندنا لا تيم تاعنا دونك عندنا plusieurs briques l'application تاعنا اللي كل وحده va se charger suivant le besoin تاعها وهذا هو اللي عطانا plus de fluidité. دونك في هذو لي لو ريفاكتورينغ وكاع كيفاش كان يجي لو بوزوان باش دير ان ريفاكتورينغ باغ اكزومبل سيرتو في الكوتي بيرفورمانس كنتو سيتو ديروا دي زاناليز بور لابليكاسيون ولا بالعين وصاي عينك هي ميزانك حاسبها ماشي كيلو بطاطا يدير لك كيلو وربع كيفاش توصلنا للريفاكتورينغ زعما بانت لي بلي ابليكاسيون راه ثقيله وقاعد تسقم فيها ولا كنتو ديروا دي بنش مارك سيتو ديروا دي بنش مارك À un certain moment, dès le début, en fait, Waïd il a commencé à faire des benchmarking markup, il chauffe le temps, c'est-à-dire le temps de réponse. T'as la page web, t'as même les services. À partir de là, c'est là où il a pris la décision, où on a pris la décision de vraiment redévelopper une nouvelle application sur Angular 4. Mais avec un système modulaire qui respecte l'architecture modulaire. Donc, le lazy loading, je pense que comme ça. Bien sûr. D'ailleurs, il ne faut pas oublier par rapport à AngularJS, par rapport à Angular 2, c'est en matière de tests unitaires côté front, c'est oui, complètement. En plus, même AngularJS, c'est très très compliqué pour faire des tests côté front. Alors que Angular 2. Une question concernant Angular. كل يوم version. Alors ça c'est un point pas de notre carrière. En fait c'est vrai que à chaque fois une version c'est un peu bloquant d'un certain côté et en même temps ça aide parce que le côté négatif c'est que les mises à jour les packages ça prend une fois beaucoup de temps
Et deuxièmement, c'est خاصك تقرا عليها. هذه خاصك خمولها في امبيلاتيس خرجوا لنا سي اللي خمم فينا خرج لنا كوموند باش يدير ميغراسيون كلشي. Et le deuxième point, c'est que les nouvelles versions, tu auras toujours des packages qui sont déjà prêts, Oui. qui peuvent t'aider à résoudre des problématiques plus rapidement que avant. داير حنا دروك على حبسنا في الكات يفو سينيالي سي علاش ما رحناش لل 5 و 6 باسكو عندنا دي ديبوندونس اللي ما يمشوش مع ال 5 و 6. Ouais, ça c'est un. باسكو علاه هما سي ديليبري ديناهم كتبوهم avec des versions antérieures. Ils sont pas vraiment ما قدوش يدخل فيها سكوتش. Donc on va tous les temps une date qu'il faut rattraper, ce sera compliqué. صح. و l'application mobile باش خدمتوها. Bah justement, en fait, pour en arriver déjà au Sandalha, en fait, là on s'était dit vraiment, on a bien fait de choisir Angular. Parce qu'en fait, pour l'application mobile, on avait le choix. En fait, on avait deux choix. Ouais. Alors, en fait, donc pour continuer, en fait, on avait deux choix. Soit de choisir une technologie séparée, donc développer une application mobile pour Android, déplacer une autre pour iOS. Sinon, on avait un autre choix, c'est de choisir utiliser des frameworks, ce qu'on appelle hybrides, donc développer une application pour les deux, pour les plateformes, principalement les deux plateformes, iOS et. Même Windows, pas de développer là. Ouais, mais ouais, ça va, d'accord. Ok, donc du coup, on est parti sur la version, sur la solution hybride. La solution hybride, qui a un grand nombre de frameworks qui font ça. Qui est PhoneGap, qui utilise PHP, donc chaque technologie. PHP PhoneGap utilise non JavaScript non. كاين واحد اخرين PHP. L'essentiel تقدروا chaque زعما لونغاج كونو عنده فريم تاعه. Et du coup حنا رحنا Ionic 2 parce que tout simplement il utilise Angular 2. Enfin, la migration. Exactement. Tu peux dire que pour faire un début d'application, on a déjà la partie connexion au serveur, on a copié les classes directement. Ça nous a vraiment boosté. D'un côté. Donc c'était vraiment ça nous a vraiment boosté. Et même côté c'est-à-dire tout ce qui est design et tout ça, il y a des components qui sont déjà prêts sur Ionic qui peuvent t'aider à avancer très très rapidement. Genre il faut pas. Sincèrement, si c'était à refaire, je pense que passer par l'application mobile, ensuite front, ça aurait été peut-être pas mal de faire ça. Parce que le front, qu'on a template, on fait un template, mais sur Ionic, le développement sur Ionic, c'est très simple. Avec des parties qui sont déjà prêtes, une liste, avec les photos, genre qu'elles soient là vraiment. Il faut signaler que presque la majorité des technologies, enfin, on va dire la majorité, تعلمناهم وحنايا كنا باغيين نديفلوبو سي با دي تكنولوجي كي تي اكي ديجا كناش نعرفوهم دونك كانت كاينه ديجا اون فاي تقرا طلع زيد هادي على ماشي هادي وفتنا على كاع لي بوغ اللي الواحد غادي يلقاهم كيكون جديد دونك كي ايماجينك واحد دير بروجي تاع فان دي شوت تفوت شهرين وتتحول صح في تحصل فيه بريسك باري سي تالمون دو مي بون ما بيان افونسي صح دروك نتوما بويسك خيرتوا بون طارشو عندي واحد لي كيسيون كونسيرن ايونيك مي دوك نوريها خاصنا الاولى غادي نشوف لي كومونتير حليت شويه البيسي حل البيسي وي غادي نشوفوا اسكو كاين دي كومونتير دي كيسيون سي وي قال لك علاه ما كاش لغه عربيه الله غالب واحد بين يعيش 4 سنين في فرنسا ولا فيته يهضر بالفرنسي لا انت بين هضر لك عربيه فصحى نهضر لك ما كاينش كاع مشكل اصلا هاد الديكسيونير داريجه كيما تبغي. المهم خلينا نشوف اسكو عندنا دي كيسيون تقدر تحل عندك تشوف اسكو كاين دي كيسيون واش راك حل خلينا نشوفوا كيسيون اسكو après on va voir du React pour avoir interactif. L'Angular aussi interactif. Marketing. شكون هذا؟ دونك مسيو خياط احمد قال لك خياط واش قال لك على ما خدمتوش برياكت باسكو افوار ان يو اي انتراكتيف كيما قال باشير حتى انجولار عندها يو اي انتراكتيف. كاين شي حاجه واحده اخرى نوتر كيسيون
تحت زيدوا شويه اوكي شكرا جزيلا على التشجيع بالنسبه للعربيه السي عبد العزيز في البدايه هضرنا على لابليكاسيون شو ديروا كاع درنا بريزونطاسيون خفيفه تاعها سبوتي دبل بي او تي اي SPPOT. نيتشو سي بون كان والو دونك نقدو نزيدو نكملو. كنا في ايونيك حاجه هيبريد مع هيبريد صافي يدير باللي في بلاصه اللي تخدم ابليكاسيون نيتيف اللي تخدم دي كومبوزون تاع لا بلاتفورم باغ اكزومبل اندرويد ولا اي او اس راك انت تما دير ويب فيو اللي فيها اتش تي ام ال وتخدم دي فوا سا ريبون على لي بوزوان تاعك هادي ما تسحقش تروح نيتيف دي فوا نو دونك اسكو نتوما ابري لي خدمتو بها كاع لقيتو باللي il fallait تروحوا نيتيف ولا تاع ليميتاسيون تاع الفريمورك. exactement. Tu auras toujours l'impression de vouloir aller native parce qu'il n'y a pas mieux que native. Non, mais la question c'était, enfin, je reviens sur la question de Yazid. La question c'était, est-ce qu'aujourd'hui on a besoin de changer vers une application native ou pas? La réponse est non. Parce que actuellement, pour répondre à des personnes qui veulent plus tard développer une application ou là, pour le moment, ça répond très bien à notre problématique actuelle. D'ailleurs, ما ننسوش باللي c'est vrai que Spotify اليوم راهي بلا فيرسيون 2 تاع Ionic pour des raisons اللي شرحناهم قبيله، مي اليوم Ionic راه في فيرسيون 4 و Ionic راه غير الناس اللي راهم يخدموا عليه راهم يديفلوبيو راهم يسقموا فيه المشاكل تاع ما كانش بواط اوتي كامله باسكو تبغي ولا تكره الناتيف هو كامل وهادو سي دي فريمورك كي سون تران سادابتي عندنا Xamarin عندنا Ionic عندنا بزاف واليوم حنا ايونيك il répond bien الشيء اللي رانا باغيين. Exactement. Et pour la réponse Yazid, ça serait peut-être pas mal de commencer par des choses comme ça au lieu de travailler زعما تخدم بزاف تضيع بزاف وقت باش تخدم غير اندرويد تعاود تروح تعاود الاي او اس. il vaut mieux que من تشوفها بلي ça marche وراهي خدمت bien و tu as besoin. En fait, il faut répondre à la problématique. من يكون عندك problème خاصك تريبوندي لها. Sinon, pas besoin de il faut juste faire اسمح لي شوف الفقرة تديرها. c'est cool. كمل شو. Donc voilà, هذه il faut toujours partir du principe إلا ما عنديش problème ما كان لها نزيد نحوس ندير أكثر. C'est toujours il faut réfléchir comme ça pour mieux avancer. شو هما لي بروبليم اللي تحتو فيها؟ on utilise les problèmes. Problématique. Utilisons Ionic. Ionic. Honnêtement, en fait, déjà la réactivité de l'application. تحس باللي c'est pas du natif, تحس باللي c'est du web, ça reste du web. كي تكليكي على بوطون هكا تحس باللي y a un tout petit temps de réponse هكا de latence. En sachant qu'on a eu peu de personnes qui nous ont remonté ce problème, c'est-à-dire quelques-uns ils nous ont. Ouais, c'est une impression personnelle. حسيت باللي n'est pas très fluide. Après ça c'est normal parce que c'est du web ou c'est normal, il faut s'y attendre à ça. Sinon bon, Hadou Saha, bon, pour l'instant on n'a pas eu ce problème là, mais je sais très bien, par exemple, si tu veux faire une application qui trique bien ta galerie, c'est difficile de le faire ça avec Ionic. Tu as une application pour choisir des photos de la galerie maintenant. Il y a des modules il faut faire avec. Chef. En natif, tu peux n'importe quelle idée de développer en natif. Donc c'est كاين des complications. Mais en même temps تساعدك الصوره. حنا على ساعدتنا parce qu'on n'avait pas forcément besoin de ce genre de fonctionnalité. انا le conseil que je donne c'est خمم في l'application تاعك خمم فيها راي كاع لي fonctionnalités اللي تحقهم شخصها تutiliser et tu vérifies les mots. Est-ce que كاين des modules qui répondent avec excellence على هاد les fonctionnalités اللي راك باغيهم في l'application تاعك. Si ça marche OK, vas-y dans فيها. Sinon si c'est la base de ton application de faire du natif. Je pense qu'il y a parfois les limites. C'est que باش تلقى un module يكون vraiment compatible مع Android ou iOS en même temps, par exemple. Oui, c'est vrai que ça c'est parmi les choses les plus compliquées. Par exemple, تلقى un module يخدم super bien مع Android, mais ça باش تلقاه يخدم مع iOS non.
ماشي ما عندهمش الميم رونج. Exactement, mais هادو هما اللي parmi les grandes limites. je suis tout à fait d'accord جو معاك. بونس خدمت معاهم. Exactement, je suis tout à fait d'accord معاك. C'est un point très intéressant. C'est que des fois quand on تلاقوا des modules تلقاه كيقول لك بلي Android il existe, بصح iOS il n'existe pas. Donc ça c'est un point très bloquant. Genre vraiment il faut bien vérifier كما قال عمر ثاني خاص تشوف les modules تاعك. شوف شنو خاصك دير شغل دير ان انفونتير تاع لي موديول اللي تخدم بيه. Et je pense اليوم راهم في الكات je pense que راه كاين pas mal de choses qui sont بزاف développées صوالح تبدلوا في الكاد. et ça avance très rapidement. ضربتوا طلع على دوتر سوليسيون كيما نيتيف سكريبت و رياكت نيتيف. Non. On est parti sur iMac 2 directement parce que زعما كيما قلت لك باللي نستعملوا تايب سكريبت. حنا كيفاش مع البدايه شفنا شكون اللي عندهم كوميونيتي كبيره اللي قدوا بالخوف زعما طيح في بوب تقسي بالخوف تجيب لا سوليسيون. ايونيك هو اللي راه بور موم هو اللي راه لو توب في لا كوميونيتي. بون دروك بالك مين بديتو دروك زعما كاين واحد اخرين. Aussi d'autres on a eu des retours de collègues aussi صحصيناهم اللي خدموا به كيما باغ اكزومبل ايمن خدم ايونيك قالنا بلي فوالا il est bien. Donc صحصينا شويه droit. دينا ريتور ديكسبيريونس على الخدمه. En plus de tout ça كيما la cerise sur la tarte c'est que تلفد الكود من الفرونت صح غادي نزيدوا بالك ابوبري 5 دقائق ولا ثاني في التكنيك ومن بعد نخرجوا على صوالح اللي ماشي تكنيك اللي طحتوا فيهم في لابليكاسيون تاعكم في الستارت اب اون جينيرال. دونك ما كيسيون سيفونت هي سي نقدروا نهضروا شويه على الاركتيكتور تاع لابليكاسيون تاعكم. كان بور ريزومي قدرنا نهضروا بالخوف جوست بور ريا باللي باش نهضروا على الابليكاسيون تاعنا كيفاش غادي ولا وي بازي. باسكو اليوم عندنا لابليكاسيون سبوتي كومبلي راهي او ميكرو سيرفيس. دونك عندنا لو باك تاعنا اليوم سي فري كو راهي سول كوكي ان سول بور ميكرو سيرفيس بصح ديجا خرجنا منه تو سكي ابلود دي زيماج باغ اكزومبل هذا سي ان ميكرو سيرفيس وحده كي في سافي وحده راه كوتي. دونك راكم دايرين مايكرو سيرفيس. اون ديجا سور دي ميكرو سيرفيس. كاين un autre projet هو la coquille tout ce qui gère les notifications emailing تخرج ثاني pour qu'elle vit sa vie وحدها. Donc راه كاين ديجا هذه باغ اكزومبل لو فرونت تاعنا اليوم ثاني سي une coquille وحدها سي un micro service اللي حنا باغ اكزومبل pour déployer le front ça nous prend 2 secondes. même le front راكم خادمين مايكرو سيرفيس. bien sûr l'architecture تاعنا franchement حنا لو ديبلويمون اليوم une fois le package تاعنا يكون واجد pour le mettre à jour ça nous prend 30 secondes. مع الداون تايم ما عندناش داون تايم في سبوتي. هذه خصها فيديو وحده على بالك. ما عندناش داون تايم. زعما بيان سور pour creuser ونورو كاع شحال دايرين parce que franchement en matière de technologie واحد يفو enfin on va pas se leurrer ولا ماناش باش نفتخروا برواحنا ولا مي انا فريمون استعملنا صوالح اللي راهم فريمون اب تو ديت زعما qui sont vraiment à la pointe de la technologie. ثاني par exemple pour tout ce qui est notification ما تنسوش باللي ثاني tout ce qui est que ce soit application mobile ou la application front عندنا un système de push de notification on utilise Firebase. Donc les notifications que تكون في Spotify bien sûr عندكم le droit تقدروا تاكتيفوهم ولا تقلعوهم mais vous recevez des notifications et tout en temps réel. وهذا خدمنا عليه بزاف باش نقصوا. حنا باغ اكزومبل يافي بوكو دو روتور ديكسبيريونس تقول لك لا من وصلوا لنا بزاف خاصكم تنقصوا. دونك يافي خدمنا بزاف على هذا الشيء ومازال جو بونس مازال عندنا صوالح بزاف نخدموا عليها بصراحه. toujours l'amélioration est toujours c'est toujours bien d'améliorer le produit. دروك بون مين رحتوا نتوما هي سي فري المايكرو سيرفيسز عندها لي زافونتاج تاعها بزاف مي واحد من لي بروبليم جو بونس تاعها سي ديبوغينغ تاع من يصرى لك بروبليم كدير ديتيكتي وين راه صار هذا البروبليم. انا جو بونس باللي هذا سي با ان بروبليم هذا سي ان فو بروبليم علاه باسكو البروبليم راه اون امون البروبليم راه في لا كونسيبسيون لاركتيكتور تاع الميكرو سيرفيس تاعك صح باسكو اون فوا البروبليم يكون اون امون كونك سور بلي اون افال غادي يكون عندك بلان دو بروبليم ما تقدرش تعرف ما تقدرش دير روتور نافير. باغ اكزومبل خدمت ثاني مع كان عندنا باغ اكزومبل ديك اليوم مع لونتري الشركه تاعو اللي نخدم اليوم وين كانوا كاينين هاد المشاكل وكي توصل ان سير بوين تقول بون خاصك اوبليجيت عليك تولي الرول باسكو البروبليم راه في لا سورس البروبليم راه في لا سورس. كان عندك لاخاطش لي ميكرو سيرفيس هما لا باس تاعهم سي كوا سي الديكوباج كيفاش ندير. الا كان في الديكوباج غلط راك رايح في واد كون كان كيما قلت ما تقدرش تعرف باغ اكزومبل هذه ما بغاش تمشي. حنا لا ماجوريتي تاع لي بروبليم كانوا في لي كومونيكاسيون في الميكرو سيرفيس. كاين اليوم ديال البروتوكول بزاف راهم يداروا كو سوا او اوت كو سوا اوتر شوز بروتوكول دو كومونيكاسيون انتر لي مايكرو سيرفيسز. Alors, pour les protocoles de communication, اليوم عندنا دي API key. عندنا
il y a un projet pour utiliser OAuth bien les microservices pour le moment ما درناش. تسمى REST API API. REST API Oui, c'est des REST API complètement. Donc l'architecture qui est en REST. Ou c'est hébergé في micro في Amazon, on utilise كامل l'architecture Amazon. La technologie AWS en général. D'ailleurs, اليوم on est sur AWS. On a par exemple اليوم enfin كوني كبيرة كنا نهضروا على tout ce qui est performance et tout. Là كان غدوة سبوتي تقال توصل à un certain paramètre اللي درناهم automatiquement رانا dans un auto scaling group l'application وحدها غادي تكبر و يوم بعد دونك بون جوست تقول اكسبليكي ما يعرفش AWS معناتها انت عندك اون ماشين اللي عندها ليميت في لي ريسورس سي AWS يقدر يخليك اوتوماتيكمون تزيد تكبر لي ريسورس تزيد في البروسيسور في الرام على حساب لو بوزون واللي ما يعرفش AWS سي امازون ويب سيرفيس فوالا سي سا وي جو بونس كاع الناس يعرفوا تكنيك شويه فاصون اللي يعرف AWS عندهم كونكورون بالك تعرفوا Azure وي فوالا اللي يعرف Azure سي بلوز او موان لو كونكورون تاع AWS واه اون كيسيون تاني بغيت نسقسيها انا باغ اكزومبل الاكسبيريونس تاعي لو لوغين كيفاش تلوغي دير لوغ تاع صوالح هاهم يشوفوا في لابليكاسيون تاعك حاجه اللي بعدا تعاونك بزاف كيفاش تلقى بوغ سيرتو ملي تروح اون برودكسيون مي خاطر واحد من لي غرون بروبليم تاع البوغ دي فوا يصرا بروبليم ما تعرفش شنو صاري ما تعرفش واش صاري فوالا نتوما هاد الكوتي اسكو صراو لكم دي بوغ من هاد لو جون اون برودكسيون وكيفاش قدرتوا زعما تخدموا سيستم تاع دو لوغ اللي يعاونكم باش تلقوهم هادو الصوالح L'aspect monitoring, pour l'instant, on n'a Exactement. pas fait grand chose. تهضر لوك ستاش ودوك الصوالح با فورسيمون لوك ستاش مي المهم ان حنا اليوم شنو نديرو عندنا في لو سيرفر تاعنا عندنا دي رولينغ تاع دي فيشي دو لوغ و ما باش حنا on s'est appuyé sur la manière de loguer l'information في les fichiers تاعنا de log. Donc on essaie de loguer le plus important, enfin le plus pertinent des informations في les fichiers de log تاعنا باش نقدروا facilement نوصلوا للبوغ وين راه. Parce que c'est vrai que صراونا دي بوغ وين في les fichiers de log ما نلقاو والو. enfin par retour d'expérience personnelle تاعي كي نبدا نشوف نوصل نلقى روحي بلي كاين صوالح فاتهم جي با لوغي une information pertinente. ولا c'est vrai que par exemple il y a pas longtemps d'ailleurs كان كاين un utilisateur اللي طلع لنا un bug في l'application mobile. Je pense que ça fait واحد 5 ايام ولا حاجه كيما هكذا وهذاك لو بوغ انا ما قدرناش نفهمو شنو هو وي سافير اون فان كونت بلي سيتي نو ما قديش نو ريبروديوسيبل يعني نو سي شغل تالمون في راسي كاين انا كنت نخدم على جوستومون كنا نهضروا على اللوغينغ récemment زدنا un mécanisme qui permet de modifier la structure des fichiers de log باش يزيد automatiquement l'utilisateur connecté en tant qu'une information pertinente شغل في لي لين دو لوغ هذا انا شغل في راسي كان مازال فيشي كي ني با كوميتي انا كنت كوميتي تا مازال كان شويه دونك هذا كلشي في الكره فوالا انا حتى عرفت لهم باللي شا درت كان يحوس على كوبابل صح دونك فوالا دونك حنا كل موم ما عندناش ميكانيزم تاع روك ستاش وكوت لا ميكانيك داير باسكو سي فري كو اليوم عندنا دي سيرفيس دو مونيتورينغ تري افونسي في لي لوغ جو بونس عمر ثاني يخدم عليهم نقدر نهضر لكم عليهم مي حنا اليوم في سبوتي نو سابي على سبوتي سي لوغ اون انفورماسيون بيرتينونت وحنا بيناتنا نسيو نتعلموا كيفاش نقروا لي لوغ باسكو ثاني كيفاش تقرا لي لوغ سي تري امبورطون حنا pour l'instant on monitor juste les KPI تاعنا on va dire les valeurs clés qui nous permettent de définir si on est dans la bonne voie ou là. Ça, on essaie de des trucs qui marquent, sinon par exemple un KPI bien le nombre d'utilisateurs, des trucs qui marquent. Ce qu'on appelle un dashboard, donc un tableau de bord pour voir ça. Ou l'outil qu'on utilise c'est Superset, c'est un outil qui est très récent. Donc c'est un outil qui a été développé en interne par Airbnb, où il a été lancé en produit Apache. صح راه غادي نخرج شويه من التكنيك صافي كاين بزاف صوالح زعما باغي نزيد نهضر عليهم نهضروا ثاني سي امبورطون ثاني باسكو لو ترافيك تاع ليوتيليزاتور جوجل اناليتيكس هاد الصوالح وي كاين بزاف عشان ديجا الاركيتكتور ما هضرنا والو فيها دونك ما خاصكش تجي على 24 ساعه سي فري
سي فري كوم ديفلوبر بلي كتكون تخدم ابليكاسيون ولا تخمم غير في الكود تشوف في راسك غير الكود المهم تمشي لابليكاسيون باغي نشوف نتوما كويس كاع نتوما عندكم باك جراوند تاع ديفلوبر تاع انفورماتيسيان كي خرجت لا رياليتي هذيك تاع خدمتو ابليكاسيون شنو لي بروبليم اللي وليتو تطيحوا فيه تاع كيفاش تجيري ان ستارت Alors, au début, je me permets de dire en fait, là déjà en fait, comme l'idée déjà, mais il faut avoir l'idée, تحسب بلي صاي en gros صاي لقيت فيسبوك هنايا جون مارك زوكربيرغ مع الاول اللي تلاقى فيسبوك صاي هو الحد وصل صاي كمل داكشي صاي كمل هيا تبدا تلقى ليدي كيما هكا تي فيير بليدي تاعك فرحان منها تقول صاي غادي نديفلوبيها ديجا فو تروفي لي بيرسون افيك كي تو ترافاي شكون بغات دير بون قادر ديفلوبيها وحدك مي سا فا برون دو طون سا سري بيتيت با مال تروفي دوطخ بيرسون اللي يعاونوك واللي يخدموا معاك دونك غادي تلقى تبدا تخدم دي بيرسون بون فو ترافاي ensuite غادي ان سيغتان مومون يكون عندك ان برودوي ان برودوي راه واجد صافي ايدي و برودوي واجده صافي دروك ملي تكون واجده غادي مين لي زوتيزاتور يوتيليزوها تبدا تشوف لي روتور يوتيليزاتور وتعرف باللي اون فان كونت لو برودوي تاعك مين وجد سي جوست ان ديبي تاع سي فريمون ديبي دو ليستوار اون كيف مازال ما درت والو راه عندك باسكو يفو سيماجيني كو شحال من خاطر انا باغي نكون هكا في ان اندروا معمر شعب ولا هكا et je me dis combien de personnes sur ce peuple là ou la communauté ou combien de personnes connaît le produit Spotify ou la resma donc de faire la communication et de faire connaître un produit c'est un autre travail gars. C'est vraiment un autre travail et il faut vraiment de l'ambition il faut la persévérance parce que quand tu as une idée تبدا تكودي نهار يومين تكره وتروح صاي ما درت والو كما ثاني هذا لا ريبونس معي لا ريبونس تويلك ثاني تهضر مع واحد برا انت مازال ليدي تاعك امي راك تي موتيفي تو يعني البارح فيسبوك افيش لنا لي كلوب شحال كملوا باين افيش لي كلوب شحال كملوا اه وي واش افيش لك الماتش شحال كمل شاف زعما الواحد ما خاصهاش يطلق ديريكتومون لو كونتر خاصها تما موتيفاسيون واحد ما خاصهاش كيما قلت باش كيما نتوما لي ريسورس زعما اللي صرفتوها شحال لكم راكم ديفلوبيها بالك عام ولا ça fait 1 an et demi presque 2 ans mais on a commencé les premières lignes de code c'est vraiment ça fait presque 2 ans mais les premières lignes de code ouais en sachant qu'on a eu beaucoup de problèmes comme on travaille pas à temps plein sur l'application en gros ملي تكمل الخدمه تخرج على 6:30 7 تدخل للدار تشوف انتي كافي تعاود تبدا تخدم حتى ل 2 تاع الصباح هي رايحه والصباح تنوض على 7 ثاني تما كل يوم كيما il faut savoir que Spotify ثاني ديفلوبات شويه في المترو شويه في الار شويه في الايروبور شويه في اي سي فري اسكو شنو بلان البوك هذاك اللي كنت نحكي لكم عليه هذاك تريبارا في لافيون هذاك تمشى بالويفي تاع الطياره genre tout ça il faut dire que en fait il faut juste prendre la décision de savoir qu'est-ce qu'on veut dans cette vie c'est-à-dire il a راك باغي فريمون تخرج un produit خاصك تعطيه من الوقت وتسيي كاع هذوك الوقت الخاوي تعمر عليه فوالا il faut ça ما نتوما بوندون عام مكاش سبور مكاش خرجه après c'est des priorités après c'est vrai en fait كيما قال on a tous 24 heures par jour il faut juste savoir c'est une question de priorité اسكو تروح ترقد ولا تروح تكودي ولا تروح تحوس ولا تروح تشوف صاحبك سي une question de priorité انا ما نكذبش عليك ces derniers temps j'ai sacrifié en quelque sorte beaucoup de choses pour Spotify par exemple مش عارف انا اوليو اللي نخرج نحوس ولا الويكاند اللي نروح نريح فيه ولا لا نروح نجبد بيسي ولا نروح بيبيوتيك ولا نخدم c'est-à-dire il y a des il faut donner pour recevoir ثاني لي بيريود اللي افونسينا فيهم معايا في سبوتي هما كي كنا كاع نخدموا اونصومبل وي هذوك ثاني بارفوا لي ويكاند كنا نضربوا فيهم يا ربي 10 سوايع ولا نضربوا ويكاند كومبلي من الجمعه في الليل حتى الصباح درنا هذه صافي ماتش نخدم donc c'est un peu ça c'est il faut vraiment vouloir de faire quelque chose pour et c'est pas facile hein il faut خاص واحد من يبدا يعرف باللي ماشي سهله genre يعرف ماشي جون مانيش نقول مش عارف شو فينا طيح لك مورا فوالا ماشي غادي طيح لك ما خصش واحد يقول لك باش زعما صعيبه نو سا سري بوتيت با مال تعرف باللي صعيبه ومي تمشى فيها تقول بونك تعرف باللي صعيبه وراهي صعيبه خير ملي تقول لا سهله ومي تدخل فيها تلقاها صعيبه تعاود تطلب ماشي سي سا ليدي واحد من يعرف روحه باللي عنده يجري 1 كيلومتر
يعرف باللي غادي يجري 1 كيلومتر بصح مين يكون داير في راسه باللي غادي يجري 100 متر نقول له لا خاصك تجي تجري 1 كيلومتر غادي يعيا سي بسيكولوجيك سي كوم سا. دونك صرفت وقت، صرفت دراهم. صرفت دراهم. دراهم صرفنا دراهم سي نورمال ا دبليو اس خاصك تخلصهم سينو ما غاديش يفون بون عندك ان ليميتي فوالا عندك دي سيغتان انستانس ليميتي مي ا سيغتان نيفو خاصك تخلص. صح. دروك لو روتور لو روتور دو زعما روتور مونيتير اسكو كيفاش راكم تخمموا زعما باش بون يعني اون فان كونت تاع هذه لابليكاسيون اللي تصرف عليها وتاعي عليها سي باش اون فان ان شاء الله زعما تولي لك تربح منها. دونك كي راكم تخمموا باش ديروا لا مونيتيزاسيون تاع l'application. Alors, je suis tout à fait d'accord. Par contre, il faut juste savoir quelque chose que le début Knaya, en fait, on a commencé avec une idée de réaliser un réseau social sportif. On ne voyait pas l'argent revenir. C'était plus passion. Voilà, c'était plus une passion, c'était plus un talmo des technologies, talmo. On m'a pas fait d'argent, c'était un peu ça. Genre, c'était, mais ما رحناش directement l'idée تاع غادي نديروا درهم بهذه l'idée. C'était dire l'idée, si ça marche, ça serait qui m'a dit qu'il y a un retour, c'est toujours bien. Mais peut-être on a fait quelques erreurs, c'est normal, hein, ما كناش نعرفوا ما كنا نبدو شنو هما هاد لي زيرور هما سي كو واحد من تجي هكا اون ايدي نعاود نولي لك اللي قلت لك تحسب راك مارك زوكربيرغ سايقت ليدي ايا نديفلوبيها راك غلط à 1000%. راك غلط à 1000% parce que c'est bien d'avoir l'idée mais il faut bien كما قال لك لا ماشي خاص تاكلها تدورها تشوفها بكاع لي فاس تشوف تخمم كيفاش هذه il faut faire des ateliers de travail اللي كنت نقول لك عليها هذيك ديزاين سبرينت تشوف plusieurs côtés de l'application et la vie réelle il faut savoir qu'il a عندك دراهم ما تاكلش c'est comme ça une application il a عندك دراهم باش تخلص لها les serveurs تاعها ما غاديش تقدر ديرها même ديرها وكاع il faut tout. Alors à partir de là, ça soit des investisseurs, soit une personne qui t'aide, le fuel en quelque sorte, les leçons pour avancer. Et à ce moment-là, هذه كاع خاصك تخمم لها au début parce que نهار نهارات رحت نشوف un investisseur قلت له voilà شكاين قال لي شحال دخلك. La première question qui te pose l'investisseur c'est شحال دخل. شحال تربح دراهم شحال الانفستيسور ماذا بيه الا كان يحط 100 يدي 200 un investisseur c'est un être humain qui fait c'est pas une rapport c'est pas le but تاعها c'est il a x d'argent خاصه 2x 3x 4x d'argent c'est normal c'est انت كون نقول لك بغيت تخرج في الانفستيسور تقول لي وي نقول لك تقول لي شحال ندير نقول لك غادي تحط 1 مليون غادي تخسر لا اسمح لي ما سي با سا نون بلو خاصني نحط 1 مليون باش ندي 1 مليون 500 2 مليون 3 مليون رايحه دونك il faut pas se mentir. واحد من يدير une idée, il faut qu'il réfléchisse à son business plan et يخمم كيفاش l'idée même بعد plus tard تدخلها دراهم و entre parenthèses l'idée تاع ندير ولا pub من بعد تدخل دراهم ça marche pas tous les coups. il faut vraiment خاصك دير يكونوا عندك des visiteurs دراهم c'est sûr يكون عندك خاص يكون عندك des visiteurs خاص يكون عندك du trafic sur le site باش l'investisseur اللي تهضر معاه بورقه قال فوالا شحال عندي من exactement c'est une courbe تولي لها une courbe قال لها فوالا يا 3 mois شحال كنت يا 2 mois شحال كنت يا 1 mois شحال كنت وراهي طالعه و dans 6 mois شحال غادي يكون est-ce que vous voulez investir avec nous ou pas c'est là où il va prendre la décision هذه هي si vous avez d'autres remarques واو la question c'est que comme واحد ثاني اللي عنده باك جراوند تكنيك دائما يشوفها في الكود دروك في لا ستارت اب تاعكم لابليكاسيون الكود شحال داير تقدر بورسونتاج من الخدمه توتال الوغ حنايا في الخدمه توتال الكود داير بزاف وقت باسكو نقول لك علاه باسكو كنا نخدمو جوغ اون افونسي ان فونكسيون كيما ماشي كيما باسكو قلنا باسكو الدراهم سيتي با لو بوت Oui, c'était pas le but et en plus en fait on était comme un navire في وسط البحر اللي وين دانا الريح هذاك هو شي كنا نتبعو en fait on n'avait pas en même temps c'est la méthode agile c'est pas قال برودوي سيستم في تبع من الاولى حتى التالي من بعد البرودوي مارش با ولا on a essayé d'avancer الاولى c'était voilà je crée un profil فيه تايم لاين يبوستي من بعد نديرو une équipe l'équipe خاصها تشالنج شايف petit à petit c'était كنا نافونسو بشويه et jusqu'à les idées. Mais je donne un conseil aussi, c'est que
واحد من تكون عنده نعاونوا ليه une idée خاصه يفو كي يعرف عارف روحه روحه. ولا رايح. Exactement. Je vous conseille de voir fortement le design sprint. C'est une méthode qui a été développée pour justement pour savoir est-ce qu'une idée marche ou pas durant 5 jours. مليحة. بون حوسوا عليها بالك نروح تاخر بشير يديرنا عليها فيديو. Inch'Allah, sans aucun problème. وي نشوفو ثاني كاش واحد اخر نهضرو عليه. ما كاش لي كيسيون بويسك رانا هنا. لا. وي. C'est bon. صحة هذه قديمة. دونك شنو هما لي بلان فيتور تاعكم دروك؟ باسكو راه باقي لنا غير شوية وقت، حنا غادي نسيو نجيبوها في ساعة ولا ساعة و5 دقائق. Alors, خلي بشير تا كاع ما عمرنا. قاعد قبل التليفون مالك. لا ماني زعفان. شنو هما لي بلان فيتور تاعك؟ شنو باغي نديرو يعني؟ Bah, Anna, pour moi, bon, il y a des divergences, les idées, hein, c'est clair, c'est normal, elle a dit. Mais Anna, pour moi, le point important, c'est de trouver des. Faut être innovant pour se différencier des autres. Et l'idée, c'est de trouver des idées marketing innovants avec les moyens de bord qu'on a. Et voilà, pour moi, c'est ça. هي فهاد نكون مثلا انا اللي عجبتني بزاف نهار اللي حكيتو لي زعما عليها عجبتني ما جامي شفت ريزو سوسيال سبورتيف جو بلي اوتيل نقدر نستعملها ميم انا وحدين حكيت لهم عليها في الالمان وعجبتهم ليدي بزاف واحد قال لي وريني ستارت اب تاعهم بالك نروح نخدم معاهم بعد دخل قال لي هادو مازال ما افونسوش قال لي كي افونسو مليح نروح نخدم معاهم دار كاين الناس اللي دي سي في تاعهم في انستغرام. المهم دا ليدي شابه انا تبان لي شنو هي دروك خلينا نتوما راكم واصلين ان بوان تاع لابليكاسيون فوالا شنو راه دير مازال فيرسيون بيتا دروك نتوما شنو هي l'étape اللي موراها اللي غادي تروحوا L'étape les moraha, c'est il faut déjà quoi, il faut avoir un produit fini qui est utilisable parce qu'à un certain moment l'utilisateur mini a un produit qui ne marche pas correctement à un certain moment il craque parce que tu vas référer au déjà tu fais Instagram يخرجوا لك publicité بزاف هادشي déjà دروك la crédibilité تاع les produits ماهيش كاينه donc il a un utilisateur il a utilisé ton application ou ton site web وتلاقى فيه شويه بالله ما يوليش اكزاكتومون بالله ما يوليش وما من عاود هضر معك وقال لك ان برودوي من واحد يكون عليه ساتيسفي يهضر ب 10 بيرسون الا ما كانش ساتيسفي يهضر 50 بيرسون جوست بور جو ريزومي شي قلت اسمح لي سي اون كيلكو سورت فيديليزي اكزاكتومون الناس اللي دروك راهم ديجا يخدموا بسبوتي. على بالك فكرتني في حاجه هاد ما عندهاش بزاف غير السيمانه اللي فاتت خرجت واحد الارتيكل تاع واحد خدم بليزيور ستارت اب سي عنده اكسبيريونس مجهله بدا يهضر على لي بروبليم اللي طاح فيهم قالوا سيتي ريفير الحاجه الاولى اللي خدم عليها سي كيفاش نشد لوتيليزاتور 5 مينوت اون فوا نوصلها هذه صاي لابليكاسيون تاعي توصل تولي فور في هذه نسيي نخدم على كيفاش نشد لوتيليزاتور نهار كيفاش نشدها سيمانه exactement et ça c'est le point de départ de Facebook même donc les grandes personnes اللي راهم يقول لك بدي n'utilisez pas des téléphones n'utilisez pas des tablettes n'utilisez pas voilà اللي كانوا يخدموا قبل مع فيسبوك ils le disent carrément يقول لك بدي notre travail c'était de capter l'attention des gens un maximum de temps c'est l'activation تاع les vidéos هذيك automatique tout ça c'est des études à faire en fait ça c'est ماشي واحد هكا ما ناش في هذاك النيفو mais bon ديجا حنا سي مي داكور ان شاء الله على كتاب ربي باش ديجا نحددو اون فا ديفينير لو بلان بيزنس بلان تاعنا كيفاش بعدا باش نبداو شويه شويه ونقعدوا نطوروا ديجا كل الناس هادو كيما قلنا الناس ديجا اللي راهم يستعملوا لابليكاسيون تاعنا كيفاش نقدروا نكاردوهم خير داير حنا ولي تري رياكتيف مع لي ريمارك تاعهم داير باش يقدر يحكي لكم ولا عمار على كيفاش باغ اكزومبل لا مانيير داجوتي باغ اكزومبل ان بوست في لابليكاسيون ما كانش هكذا افون مي كانوا كاينين دي بيرسون قالوا لنا هاك عطاونا دي فيدباك تاعهم قالنا لا لو كديروا هكذا خير هكا راكم تشوفوا الفيسبوك هكا راكم منا on s'est adapté très vite. D'ailleurs, par exemple, c'est parmi les points les plus نخدموا عليهم encore plus. question هي généralement
في ورن دائما الناس يحكوا كنت كل ما نسمع كلمه بيزنس بلون نهرب ديريكت. باسكو واحد نتوما بديتوا بلا بيزنس بلون اكزاكتومون دابا كتكونوا تحسوا باللي حاجه نيسيسير. وي سي نيسيسير سي بغيت تكبر الا راك باغي شوف سي تري سامبل راك باغي تتعلم من تكنولوجي وما على باليش كاع بالدراهم شوز كيما بدينا سي با فري واحد ما يكذبش على روحه باسكو تشعل ما تقعد تخدم حتى سيغتان مومون خاصك دراهم شي ما الله غالب سي كوم سا دونك le business plan il est super intéressant, il faut vraiment passer par là, il faut réfléchir à son produit et ne pas perdre son temps à faire n'importe quoi. Exactement. نعاود juste نكمل لك le point قلت لك après le point sur le futur Spotty. Donc après avoir une application qui est stable et qui donne de la satisfaction à l'utilisateur, à partir de là, déjà elle a une petite communauté, hein, à partir de là on va commencer à faire du vrai marketing et de la communication pour faire connaître l'application. Il faut savoir qu'aujourd'hui on est disponible sur Instagram, sur Facebook, où on a une grande communauté sur Instagram et on essaye tous les jours d'être plus grand, d'être tous les jours voilà, et plus الناس يعرفوا l'application تاعك plus غادي يجيو يشوفوها وهي رايحه tu crées du trafic في l'application وهي رايحه. Je vois. إضافة عمر الشوطة الإضافي. عمر راه داكور في كل شيء. انا داكور مع بشير توجور كونتري. Par contre, j'aimerais bien avoir des retours sur les personnes qui nous regardent. Est-ce que لو واحد عندهم des questions? اليوم ما عجبونيش اليوم. ضروري تديرونا بلا كيسيون. لا انا على بالي خاصكم شويه اشهار. راهم يتفرجوا في الماتش. نتفرجوا على محرز كاع راهم يتفرجوا في المحرز. شوف بوسيبل من بعد يوصلوا لنا سؤال وصلوا لنا حنا لي كيسيون بيان سور نوصلوهم لجماعه سبوتي وجمري بيان كاش نهار واحد اخر لا قدينا نعاودوا فيديو ندخلوا غايه في الكوتي اركيتكتور ان شاء الله سي بوسيبل ان شاء الله نديروها ا ديستانس نهضروا ميم s'il faut côté marketing parce que j'essaie de عند اللي وين نخدم عندنا une équipe une très bonne équipe marketing genre si à chaque fois نتعلم منهم tout ce qui مش عارف communication bulk follow صوالح تتعلم بشويه دي ميثود اللي يساعدوك بزاف باش تنعرف. تفكرت حاجه هي التاليه وعليها ونكملوا عندها ثاني بزاف قريت واحد لي زارتيكل على لي ستارت اب صافي انتريسي شويه قال لك باللي لا ماجوريتي تاع لي ستارت اب اللي ينجحوا ما ينجحوش بالبروميي برودوي سي سور سي سور دائما عندهم 3 4 برودوي يقعدوا غير يشكلوا غير يخسروا لون دي ستارت بعد يتعلموا كاع لي زيرور اللي داروهم في شاك برودوي بعد التالي صافي طردقوا واحدين منهم سي انستغرام. Instagram, fait tout justement, avant de créer Instagram, ils ont créé plusieurs applications avant. Et Instagram, Jetki Mahata, vraiment c'est un concept. Il est tellement. Oui, je reviens sur un point. Angry Bird, même problème. Je reviens sur un certain point qui est la simplicité de l'application. Plus l'application est simple et plus elle est facile à utiliser, plus elle est bien. Ben Adem, il est fait comme ça. Toutes les choses simples, il y a un Toutes les choses compliquées, c'est Rachel. C'est Da Vinci قال لهم كبيره تاع on va essayer de s'adapter les utilisateurs et les clients تاعنا. Tout ce qui يجي يقول لك باللي انا لو كان ماذا بيا لو كان هنا تحطوا لي هذه لو كان ماذا بيا تحطوا لي هذه شايف من بعد تخليك شغل لي زوتيليزاتور يولوا اون كيلكو سورت يكريو لابليكاسيون تاعهم وحدهم انت بلا ما تحس اي هنا غادي تدخل دون برودوي اللي هو ماشي برودوي انيسيال سي دي ديبار كانت في راسك ايدي مي من بعد هما ايزون تيلمون موديفي هذيك ليدي ولا يلون ايفولوي زعما طوروها سقموها ايتو توصل لواحد البرودوي اللي هو فريمون هذاك ما كنا باغيين انت بديت بغيتي بصح كمل ماشي اللي راهم باغيينه فريمون. On a une question على سي عبد الحق الجيلاني سويدي. En fait, il demande est-ce que la alors حبيت نسقسيك اسكو هذه سي بروبر ولا Alors, انا بيرسونيلمون جامي شفتها سي بروميير فوا نشوفها. Alors, l'idée c'est que tout simplement quand étudiant Flusto, donc j'étais en France, j'étais à Saint-Étienne. Saint-Étienne c'est une ville, il y a pas grand monde, j'ai très bizarre. Et à partir de là, كنت نسين هكا انا لا جو في un peu de basket. كنت نسين نتلاقى ناس زعما باش نلعب معاهم باسكت نسقسي هكا.
Et à partir de là, من هذاك الوقت في Saint-Étienne, j'ai eu l'idée. Mais j'avais pas les capacités, que ce soit temps ou دراهم هذاك الوقت باش نديفلوبي l'application. Donc j'ai attendu, خليت هاد l'idée في راسي. خليتها tous les jours je la développais باش شويه نخمم في هذه نعاود نخمم في هذه même si que j'avais pas la maturité de réfléchir au business plan كنت خمم غير فاش ندير une application شابه راك شايف. Et à partir de là, من وصلت هنا لقيت بعمر وائل des anciens collègues, des anciens amis في Illusto. Donc à partir de là, on a commencé le développement. كاين d'autres questions. قال لك هذا إلياس حمادي اللي كان معنا في الشغل اللي فات. Hey guys, is there any best practices or guidelines on how to do a business plan? هذه لا بوزي لا كيسيون لا كيسيون. هذا سي لا بروشين ايتاب تاعنا ان شاء الله، سي ديفينير لو بيزنس بلان تاعنا. ان شاء الله حنا نفا بارطاجي معاكم كيفاش درنا ولا كيفاش كومون بروسيدي. تما دروك الياس راه عندهم ميم بروبليم كيفك، ما على بالهمش غادي يديروا كيديروا غنعاودو نجيبوه. الا كان لقيت لا سوليوشن قبل نعطيها لنا. صح. قال لك مسيو العربي محمد اقبال سيمبل كويشن، عندكم اي بي اي جيت واي؟ بون اي بي اي جيت واي كلمه شويه فاك، شارك باغي يقول بلي عندهم اي بي. نو ما نفهمش باغي يقول. شنو باغي يقول؟ En fait, l'API Gateway, c'est parce que là, on a dans les microservices. Les demandent à l'API Gateway. Non. Là, vraiment, فهمت la question تاعك ما عندناش. صح. روح احكي لي انا ما فهمتش لا كيسيون. En fait, l'API Gateway, c'est comme si هي اللي غادي دير le proxy تاعك وماذا به الا كان راني غلط في الاغريغاسيون. gateway d'agrégation تاع بليزيور. En fait, en gros, كيبان لك نهضروا على l'authentification. هي الدخله تاع كاع لي سيرفيس تاعك. دونك شاك ابل يندار هي اللي تفوت عليه الاول بور دير اسكو وي او نو. سو لو راوتينغ ولا هي اللي غادير الراوت، هي البروكسي تاعك. واه نو اليوم ماشي بهذا لو برينسيپ اللي رانا نخدمو، مي كاين دروك دي برينسيپ بلو بوسي على لا جيت واي. باسكو علاه اون فوا تكون دون دي اركتيكتور ميكرو سيرفيس وتدخل دون لونفيرونمون دوكر تولي تخدم افيك سكون ابل دي زوركستراتور دو كونتينر، تولي تخدم افيك par exemple ou des technologies qui nous adapter les environnements chez des robots, servir un microservice suivant le besoin ou la charge. L'authentification mais l'authentification غادي تكون directement entre les microservices، mais يوليش كاين genre une brique بيناتهم اللي هي غادي تقول وي اسكو انت تقدر تفوت ولا لا. Une fois que par exemple avec le système au haut, l'API Gateway mais يوليش عندها un sens. Pas de sens là. Je sais pas. Parce que عندك token. Exactement. Donc عندك le token ça. Ouais, il est automatiquement vérifié en amont. Mais كيما هكا ça veut dire بلي كاع لي سيرفيس غادي implémentو l'authentification là. En fait غادي يفيريفيو التوكن. Donc كاع يكون عندهم لا لوجيك دو فيريفيكاسيون. Et justement il y a la vérification تكون كاينه. Mais parce que là c'est un concept dont aujourd'hui on l'implémente pas. Mais par exemple, avec l'exemple parce que c'est un exemple que les chiptins qu'est-ce que je veux dire, on écoute Société Générale, on met avec tout ce qui est API Gateway, mais c'est pas vraiment la bonne pratique à utiliser parce que là l'API Gateway là كان طاحت كاع لي سيرفيس تاعك واحد ما يولي يمشي. هذا هو البروبليم تاع لابي جيتوي. شي قالنا العربي؟ قالنا ضربوا طلع على كونغا مخدومه بجوجا ولا انجيكس. حنا لو فرونت تاعنا اللي سو انجيكس. وي. شكرا على افيك بليزير. على الكونسي سي العربي. مي سكي فا تاع خونا اللي سكس على لابي جيتوي عندها لي ليميت تاع لا ليميت تاعها لا بلوز امبورطونت هي لو كان طيح لك لابي جيتوي باسكو هي سي ان سيرفيس كوم لي زوت اللي كلشي يحبس. ما فيها ماشي سي با فورت توليرانت هذا هو المشكل. هذه parmi les grands problèmes اللي كان عندنا. المهم كيستيون عجبتني اخيرا، كيستيون مليحه داخله غايه في التكنيك. لا ما كانش دوطر كيستيون غادي نحبسو. Do you provide Do you provide public API for third parties to extend انا تبان لي انا هذه غادي كينولوا غير شاهين نديرها افيك بليزير، ماشي انا نديرها ماشي كاع حنا. Je vais répondre. Third parties ما عندناش، مي حنا ديجا عندنا une API publique. Enfin عندنا des API qui pour l'application les applications mobiles. هكا l'API تاعنا غادي بروتيجي. باسكو من بعد ما يوليش كاين ان كونسيبت تاع لوريجين ولا تاع هوست. ايوا عندكم API مي API انترن. Exactement. سي با بوبليك.
شرا بون هذيك بالمدني فيصل اللي سقسها تاع لابي صمد قال لك une question quel public ciblé exactement ce moment le public français algérien quelles sont les méthodes que vous avez utilisées pour la publicité. Alors il y a le public que ce soit français ou algérien. En fait le premier jour on a حلينا l'application mobile حليناها في الجزائر en Algérie et en France. Mais à vrai dire que l'application, si il y a beaucoup de monde, c'est-à-dire il y a des inscrits ou qu'il y a une place, elle peut marcher dans le monde entier. Non, mais la cible aujourd'hui, c'est vraiment la publier en France en premier. Et pourquoi pas en Algérie. D'ailleurs, on a présenté l'application en Silicon Valley. En Silicon Valley, on a présenté l'application Tema ou bon après. حمد يعجب لنا كيسيون تكنيك الياس صح قال لك شنو هما لي ستاك هضرنا عليهم في البدايه الياس يخدموا بجافا سبرينغ انجولار ايونيك فوالا سي سا اون غرو قال لك شويه سي اي سي دي نورمالمون هضرنا عليها كل الناس ما عرفش دايرين سي اي سي دي مايكرو سيرفيسز وي عندهم مايكرو سيرفيسز لكن نبغى نقولوا له علاش ما درناهمش ثاني سي با باسكو ميتريز با علاش ما درتوش سي اي سي دي voilà les CI/CD moi ils sont basés principalement sur Jenkins en matière de ressources بالك يكونسومي ما شاء الله تسمى افير تاع دراهم افير تاع دراهم صحيح ما درناش سي اي سي دي على جال دراهم كونتينرز وي خدموهم بكوبرنيتيز و بور اوركستريشن باش تخدموا بكوبرنيتيز كوبرنيتيز مازال دونك عندكم غير دوكر فورم تبان ما تسحقوش كوبرنيتيز فور 12 فاكتور اب فريندلي اركيتكتور اسكو خدمتوا 12 فاكتور اب هذه شكون 12 فاكتور ضرب بالها كاين سيت اسمه 12 فاكتور سي جيست واحد لي برينسيپ زعما اللي تفولويهم لابليكاسيون تاعك باغ اكزومبل مانيش عاقل عليهم لي سول اللي عقلت عليه سي كو لابليكاسيون تاعك لو كود خاص ما يكونش عندها ستيت خاص كيف نقول لك باغ اكزومبل ما كاش دي دوني اللي تورجستيهم في فيشي حنا خدمنا ستيت قاعد ديرهم في باز دي دوني حنا خدمنا سكون ابل لي برينسيپ كاين دي برينسيپ حنا خدمنا لو كود باغ اكزومبل باك اللي انا واحد كيف بزاف نقول لك بلي ريسبكت تو سكي سوليد برينسيبلز كول مليحه ديجا يا صاحبي ضرب طلع 12 فاكتور بيان سور بيان سور باغ اكزومبل ثاني يقول لك بور لي فاريابل دونفيرونمون دائما ما ديرهمش هارد كودد دائما تخليهم سيباري تسمى سي لي بون براتيك تاع لو كود لا باز سي لي بون براتيك تاع لابليكاسيون تاعك باش تخدم وما فيهم 12 حبه فوالا رانا فتنا ساعه دونك هذا هو 12 فاكتور واش كملنا ساعه رانا في ساعه وربع ابري غادي نكملوا اللايف وشكرا بزاف على الناس اللي تابعونا كانت شويه كان بزاف صوالح زعما اللي بغيت نهضر عليهم بصح الساعه ابارامون ما تقدش دونك احنا البدايه كنا باغيين نوجدوا ان بلان بعد انا قلت لا نديروها سبونطاني خير باش الحاجه اللي تجي في راسي نبوزي لهم كيسيون وريبوندو صاي كيما جات اللي ما عرفوش البروبليم تاعي مي الحمد لله صراحه كلش فاديتو وضربوا طلع على سبوتي اللي عندكم دي كومونتير دي كيسيون خليهم لنا وانا من بعد نوصلهم للجماعه وعلى راكم طالقين زماره تاع الرساله صح زكريا كيمباتشي كنت باين نبدلها على بالك ونسيت فكرتني دونك شكرا والسلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مني بالله.